Siguro business na dito maganda kape. Kape taro business nga maganda kasi malamig. Malamig lagi. Si Beach yun, oh. Gala-gala. Alin? Ay, oo nga. Pagpadilim na, punta tayo. O, sige. Ayun, o. Look lang, they have Christmas market. The Jollibee. Jollibee. Oh my God. We will take ourselves. Katago siya sa'yo. Sana si Bilala. Come on, bebe Lala. Ito naka-orange. Laura nga. Ah, ingat pa. Ah! Sobrang lamig. Di ka nakita to, pilinanaw ang kita ko. Ang gahon ay. Gala natin to eh. Maglinusot-lusot lang tayo pag umaga eh. Ha? Step on the square. Rectangle. Pupunta tayo sa Jollibee, London. Yan, tapos na yung festival. Hanap niya yung Italy. Ganda, maliwalas ni Karay, no? Sakit na ba mo? Hindi. Maano-ano lang. Ice skate. Ay, oo nga. Ice skating na pala dyan sa gitna. Laura, do you like skate? Ice skating. Ano pag nasa sentro?
Ay, ito. Mini Palasing! 5K isa? Pila? Grabe naman. Iba talaga, iba din nila ngayon ha. Hindi pa nila eh. Ganda yung style. Okay, na dito, sampay yung ano nila dati. Pero masarili yun. Taas sila eh, marketplace. Parang kalintong lang nga eh. Oh. Marketplace. Ayan. Saya yung Jollibee. Jollibee. London. Ayos ah, marketplace ah. Mama, Hello, dito kami sa Jollibee sila. Agad China doon. China doon. Magja-Jollibee kami. Jollibee London. Yes? The mom doesn't let me watch. Tayo. Jollibee sa London! Sila, New Year on. Jollibee London. Nag-New Year kami dito! What do you have? Marshmallow. Alam meron sila. Oh, ganda siya. Ayan. Namiss natin yung Jollibee dito eh. Mama, let's play game. Jollibee London. Sa Pilipinas na nga. Wow! New Year eh. New Year. Paano na magkakalit tayo? Oh, Spaghetti. nice. May spaghetti Spaghetti pababa. Pababa. Wala ka kinuha pa. Wow. I'm gonna try it later. Get Yeah. it right later when it's finished. Jollibee. Dalawa yung spaghetti. Isa Pang Chicken Joy, say. Good, good and bad. This is called Chicken Joy. Good and bad. Good and bad together. Ano na sila, malakas. Masaya na naman yung... Daming Pilipino dito. Yan. Lakas din. Sa Jollibee. So it's nice. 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 Oh. Kaya nga eh. Laro yung mag-ina. Yan o. The painting. The painting na, ang ganda. Ano pa nga, kita ka to sa ano eh. Sa, dito sa MM. Golden Girls and Boys. Oh. Golden Girls and Boys. Ha?
Alien. Anak, alien. Ay. Dami ngayong ditong nagpe-painting ah. Dati di ba di ka to tara sa ano, sa may Kuan it St. Paul? Yung mga old. Ayan oh, ang ganda no? Big din oh. Yan, ang ganda. Oh, Gilas ka. Ganda daw yun oh. Oh, look at the gentleman there. Ay, He's ay starting. gaano lang siya oh. Ang galing no? Thank you. Kulis-kulis lang no? They're even better. You can practice. Ah, kulis lang. Yan oh. Siya yung mukhaan niya. Dalawa pala sila. Seryoso talaga sila. You can do? I think I saw the check. Yan oh, hawi ko banana oh. Can you do the same, Laura? Galing no? You can try. Parang clown-clown pero maganda. Beautiful. Imagine, hindi pwedeng imagine eh. May picture, may taong nakatayo eh. Ayan oh. Ay, buha ka. Isa sa ulo. Ayos ah. Ang galing. Magaling, magaling talaga. Yan naman. Si Babong Gums. Wow! Blong-blong. Where are you? England. Ganda talaga dito. Oh. Pasko ma? Ay, dito, Happy New Year pala! Happy New Year! Ito kami sa London. Grabe, bongga. Ganda, oh. Oh, yun pa, oh. Ganda. Viewing nila. Ganda, no? Umabot tayo ng Christmas light. Kasi Pasko eh. Hanggang 3 Kings pa naman, eh. Kaya, okay. I see. Winter time, chocolate Winter time. ice cream. Kaon, di mo. Oh, ganda. Ay, saan kang lugar?